ntabwo bikiri mu ibanga, byageze ku karubanda. M23 itangazo isohoye ni iritera igihugu cy'u Burundi, by'umwihariko ubwo ni igisoda cyangwa se igisirikare cy'igihugu cy'u Burundi. Ubu rero intambara abantu bahanuye ariko ntibavuga iyo ariyo, abantu bakayerekwa ntibavuga iyo ariyo, abantu bagaca ku ruhande ntibabihamye. Nimwitegure iki gisoda cy'u Burundi M23, ndetse uretse Imana yatabara abantu mugahita mubonamo RDF, ndetse uretse Imana yabiri gutabara abantu mukabonamo UPDF, mukabonamo abatanzania RDC. Ariko dore nyirabayazana, mwebwe hari igihe muca ibintu ku ruhande nk'abantu mukavuga ngo muri gutinya ibi na biriya na biriya na biriya. Umva nkubwize ukuri, noneho ibisigaye wasenga, waba uvuga rikijyana ukagira inama utanga ibukuru. Ahubwo mbaze abarundi mumaze gukaraba, niba mutarakaraba intambara irabatunguye. Nizere ko ariko si abarundi bose, b'abarundi bakunda kuvuga ngo tujya dukarabye. Mwarangije gukaraba cyane murakaraba? Mwarangije tagete ikirere bagitagitinze, ku butaka bamaze kuhatagitinga, intara zose bamaze kuziharura, amakayi yuzuye, igicapo cy'igihugu cyose bagifite uku. Kuki mutemera ariko ko Yesu akora? Igicapo cy'igihugu bagifite uku. Kandi nakubwiye ngo marayika mwe muyera ari muri M hagati kumpa amakuru, ari mu Burundi hagati kumpa amakuru, ari mu Rwanda hagati kumpa amakuru. Ubu tuvugana rero ari muri Kongo kumpa amakuru, n'ahandi Mwuka Wera nta hantu agira akarimbi cyangwa umupaka. Nagira ngo rero kukuriragaho agashamba ku gisusu. Noneho ubu ngubu dutangiye kuvuga twereka ko intambara turi kuyireba muri uko k'8, muri uko k'9, turi mu kwinwa. Ubwo se hasigaye iki? Harakorwa iki? Biragenda gute? Yesu ashimwe cyane. Imana idufashe, uhoraho atangurane natwe, asozanye natwe ko ibintu tugiye kuvuga. Urumva iyo uvuze icyo abandi batavuze ukavuga icyo abandi bacecetse, kameme ni ukwijomba hagati cyangwa agakwasi. Nawe uzi uko bijya bigenda. Ni ukuvuga ngo M23 yarwanye na SADC, abatanzaniya barataha, abarundi basigarayo. M23 irwana na South Africa, irataha, abarundi basigarayo. M23 irwana na Malawi irataha, abarundi basigarayo. M23 irwana na Angola, irataha, abarundi basigarayo. M23 irwana na RDC cyangwa se FARDC, iratsindwa, abarundi basigarayo. M23 iricuma, irarwana na EAC Kenya irataha, abarundi basigarayo. M23 irwana na babacashuro bo muri Romania, barataha, umurundi asigarayo. Hano rero M23 mu buryo bugaragara intare irabyutse. Iyi M23 igiye kurwana n'igisoda cy'u Burundi, umuriro ugiye kwaka, hagiye gushya hatokombe. Burundi nibwo bwasigaye, ariko si Burundi bwose. Ngira ngo ni igisoda cy'abarundi. Mu buhanuzi natambukije mu kwezi kwa 5 narababwiye ngo Imana irambwiye ngo ingabo z'abarundi zigiye gutaha zive muri Kongo. Ngiyi intambara ya nyuma igiye kuzicyura. Ingabo z'abarundi n'ubu mbisubemo zigiye kuva muri Kongo. Ntabwo ukwezi nk'uko k'umwaka utaha nta ngabo y'umurundi izaba iri muri iki gice cy'uburasirazuba bwa Kongo. Nord Kivu na Sud Kivu, jamais bazaba baratashye nta bibazo bihari bindi. Gusa ikintu kimwe nagutangariza, wowe uteze amatwi studio cyangwa se ofisi mu biro by'Imbabazi TV 3, twebwe
turi kubirebesha amaso y'umwuka kandi turi kubibwirwa n'ijuru kugira ngo tuguhe imburi y'intererano yawe ugira icyo uterereye. Ntabwo mvuze ngo uterere abarwana, ibyo simbibamo jewe, ni mu buryo bw'impumyi. Mungu asifiwe sana, Mungu asifiwe sana. Uyu munsi rero, ejo narabibabwiye, ibi bintu byoteteye iki? Guhirika ubutegetsi bwa Generali Neva, guhirika ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Ibi bintu uko mureba byatanguye bitagaragara, bitangura buke buke, bitangura bimeze nk'ibintu bitari kuboneka, biza kuboneka cyane ubwo mama 23 yafataga Goma, bisara cyane ubwo yafataga Bukavu, bigeze muri Uvira bisa n'agacerere, ubu bigiye guhaguruka kuruta iby'Igoma. Abantu babonye Igoma yakubise nk'iminsi nk'ini, iriya ntambara irababaza neza, bihita byongera bibadawe. Buno rero tuvugana bigiye kongera bihaguruke nk'ikizinu, bigiye kumera nk'ikirunga kirutse. Hano hagiye kuba isibaniro. Ufite y'umwana musengera, umuntu ufite umwana muri Kongo, ufite y'umusoro, nta kindi turasaba amasengero. Abantu, niba hari umuntu wawe uherereye hariya muri Kongo, nkusabye ohereza y'amasengesho, ohereza y'amasengesho, kuko bagiye muri komba ya mwisho, bagiye kurwana intambara ya nyuma. Ya ntama mugiye kongera muyibone, yikatana mu makaritsiye no mu miji no mu nkengero zayo, mu dutumba hose mugiye kongera mubone ya ntama. Intare za Sarambwe mama 23, ubu noneho ugiye kuba mama 300 cyangwa 30, ubwo sinza amarake yayo igiye kuzamura. Ariko nibi ngibi byaba bavuye muri Colombia, aba ni abanyabiraka, ntimubizere nk'abantu baje kurimbura mama 23. Aba ni abanyakazi nk'uko nanjye buno wampamagara kambikira kagiye sinashobora kurwana cyakura nateka. Ukuntu abasirikari bajya bahamagara abantu bagateka, ariko abasirikari ibintu byabo byose babishyiramo abasirikari, nta basivile babijyamo. Rero sindi umusirikare. Ariko bariya n'abanyabiraka, ni nk'uko nawe bakubwira, nawe ibaze umuntu uri guhembwa $15,000 by'idolari, ninde utajya guca ayo mahera? Ninde utajya guca ayo mahera? Sahizi rero ntabwo umuntu uri kurya ibiharage n'ibigori saa sita ku irasiyo yiriwe arwana ari bufatikanye n'undi urugamba wafashe amagi ku ipuraye, hakabaho inyama z'amoko yose, hakabaho ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ayo iyaba aba bavuye muri Colombia bari bube abantu basangira na FARDC ku meza amwe, bagasangirira ku meza amwe, n'umushahara ukaba umwe, no kurwana urugamba rwari kuba rumwe. Iyaba aba Barundi nabo bari kugira umushahara ungana, n'ibyo kurya bikaba bingana, n'igihugu cyabo kikaba kirimo amahoro, ubwo ibyo bintu nabyo byari kugira umusaruro bitanga. Ariko ntabwo bingana, si bisa, ni bisa. Kandi imbere y'ishobora byose, ntabwo Abarundi bari kurwanirira Abakongomani ko babakunze, si bari kubarwanira ko bashaka kubagarurira amahoro. Oya, ni diriya Evariste Ndayishimiye na Felix Antoine Tshisekedi. Uko niko kure. Nibahagarika amafaranga, ureko hari umurundi wongera kubona muri Kongo. Bahagarika ibi bintu by'amafaranga bashyiramo imbere, bakakubwira bati umusirikare uri kurwana yarahembwaya, nibabikure murebe ko hari n'umwe ubonayo. Ni amafaranga rero karanakazi. Noneho rero igitangaje, mama 23 ni imvukira, ngo ni impunzi zazengurutse Kongo yose zirayirangiza, zizenguruka isi zirayirangiza, zizenguruka ibihugu n'uduhugu, zirangije ziravuga iti ibi ntabyo, reka twambarire urugamba turwane intambara ya nyuma, ubwo nitugirirwa umugisha dutsinde cyangwa baturimure dushire, ariko ntituzahora duhanganye n'inyeshyamba imitwe irenga 120 iri mu utu duce tunarimo amabuye y'agaciro. Ni ukuvuga abaturage baho
ibintu babona n'ibintu bumva, bafashwe ku ngufu bararambirwa, baricwa bararambirwa, barahunga bararambirwa, baba mu mahanga bararambirwa, bitirirwa baracunaguzwa bararambirwa, yakorora inka bakazimutesha, yahinga akagenda atabisaruye, yacuruza iduka bakamubomoreraho bakarisahura. Donc bazengurutse East Africa, Afurika, Uburayi, Aziya. Umukongomani buriya ibirenge birarushye, aravuga rero ati ubu ibi ntabyo, reka twambarire urugamba twitwe ma 23. Bashaka intama, bashaka intare, bashaka ibikoresho. Kurwana kwabo rero impamvu iyi ntambara mutari buyitsinde cyangwa se idashobora gutsindwa, ni ukuvuga ngo ikintu kigaragara ko udashobora kuvuga ngo urabatsinda uko byagenda kose ni kimwe, ni ikihe? Nuko aba bantu bararwanira iki muri Kongo? Ubwo urarwana n'ufite imyaka 80, agusigira umwana w'imyaka 45, agusigira umwana w'imyaka 35, umwuzukuru w'urugamba rubandanye. Ntabwo uru rugamba M23 yarahagurutse, kandi Gisekedi nta gahunda afite yo kwicarana nabo ngo baganire. Ibintu isaba Gisekedi arabishima hakumva ni nk'ikibuye kinini. Ibintu Gisekedi asaba ari kubisaba yabyinjiramo ikumva ni nk'ikibuye kinini. Ntabwo rero bishoboka, nta nubwo bipfa gushoboka ko aba bantu bashobora kwicara bakabaho muri ubu buzima bwo guhora bakata hariya bagaruka. Ngira ngo ahanini mani kishingiye h'i Rwanda. Abarundi nabo rero baravuga bati nitutarwana intambara iragera muri Bujumbura. Biramukuru riratinda ntirihera, ibyo mwaketse, ibyo mwavuze ngibi biraje. Koko niba harabaye intambara cyangwa se kugarura amahoro mu duce dutandukanye cyangwa se n'ingwano y'ibisirikare, ariko umurundi ntatahe, ntave mu birindiro, umurundi akarwana umuhenerezo, umurundi akarwana kugeza ahasize ubuzima, intambara akayigiriye. Ntabwo FARDC yo n'ubundi ntikirwana, ntinabishoboye. N'abarundi barabivuga bati FARDC iratubeshya, iratujijisha, ntirwana. Igikurikiye ni igiki? Ni uko uyu murundi ma 23 nayo yahinduye strategy n'urugamba. Ubu noneho yamaze kurahirira no kwambarira kurwana n'umurundi peke yake. Ubwo kandi bararwanira hehe? Uvira, ubwo ni muri Kongo. Noneho rero niba intambara ihindutse iy'umurundi, ubwo na ma 23 intambara yayihinduye iyayo n'Uburundi. Ubwo intambara ntikiri ya Sultani Makenga na Gisekedi, ahubwo intambara iba ya Sultani Makenga na Neva. Ngiyi intambara rero, ubwo intumbero yayo ni Neva. Rero sinzi ko Mbayahaga noneho yamaze kwitegura vandalizing ya Sukoyi. Niba itarahagera ni akazi kawe, dore mwatewe. Niba itarahagera ni akazi kawe, mwatewe, kandi mutewe mutunguye, kandi mutewe mutiteguye. Niyo mpamvu rero buno nayo ndi kukubwira ngo niba iyi ntambara itarahagera, iyi ntambara ikaba itarahagera, niba mutiteguye intambara yabagezeho ngaka kaga kagiye gutembagaza ubutegetsi bwa General Neva. Ngiri ishyano, ngaya marira, ngizi za nzozi, ngiryo ryajwi, ngiri ryayerekwa, ngibi birasohoye byose. Ibintu byari bibyimbye rumeze nk'urusebe bakanze, ni igihute bamenye baragikanze n'urunyoro rwacyo rurasohoka. Iki ni igihute rero gituritse, ni igihute kimenetse ku murundi n'umukongomani. Noneho rero u Rwanda RDF iragaragaramo. Neva yasezeraniye u Rwanda n'Abanyarwanda isasu ma 23 izarasa mu Burundi. Umuntu uzabyishyura ibyo bintu n'u Rwanda. Nashimiye yarivugiye ati bagahirahira tujya dukarabye, bakihenda, bakishuka umwanzi wacu ari kuduhigira. Ngira ngo iyo disikuru yarayisomye.
isoro rimwe rikarwa hano, tuzinjirira mu Bugesera Kigali tuyisamba. Kereka niba Ndayishimiye ari buhangane na M23, kuko ibi byo simbishidikanya, sinkibigiraho impungenge n'amakenga, ahubwo ibi ni ibintu mugiye kubonesha amaso yanyu, bitari muri filime, bitari muri oya. Aha mugiye kuhabonamo abarwana nka Rambo, abarwana nka Schwarzenegger, abarwana nka Chuck Norris, mugiye kubona Vietnam na Amerika, mugiye kubona noneho cya gisoda. U Rwanda rumaze kuyoborwa n'abaperezida bagera muri 6 ngira ngo, yashyizeho na Perezida Kagame buno. Ni ukuvuga rero ubwo muri ubwo buryo n'ubundi ibyo mwabonye ku gihe cy'abami, abantu barwana bakambarana, n'ubu ngubu nibyo mugiye kubonesha amaso, kandi bibi bibi bibi, kubera ko hari igihe politiki iba mbi igahengama, cyangwa umuntu agakunda amafaranga cyane agatindayo. Kereka iyo Ndayishimiye akura y'ingabo akazishyira ku mipaka ye, akareka abakongomani bakirwanira bo ubwabo, akareka abo banyamahanga bakure. Ariko nk'umuturanyi mufata inzu 3 zituranye, inzu 3, ubwo n'u Rwanda na Kongo n'u Burundi. Kongo y'ubwayo iri ku Rwanda, Ndayishimiye yagiye gukiranura abakongomani, ariko yazanye mu Rwanda. Kongo intambara irayinaniye kuyitsinda, kuko Kongo yari gufata FARDC ikayikubita umushahara uhagije, ikayiha imyitozo ihagije, igahamagara n'izo nkunga zose, igakubita M23 idashyize mu Rwanda. Kuko u Rwanda, ahubwo u Rwanda ubwo rwari rwo kurega rukareka Gisekedi, bakavuga bati kuki ingabo zacu za RDF muzikubitiye muri Kongo, kuki ingabo zacu za RDF muzikubitiye muri Kongo, cyangwa mutwiciye abasirikare bacu muri Kongo bagiye mu buryo ubu n'ubu n'ubu n'ubu. Noneho icyo gihe RDF ikaba ari cyo kibazo ihura nacyo. Uyu munsi wa none ntabwo RDF yigeze irega Kongo, ahubwo Kongo irega RDF iyiziza. Ubwo ni ukuvuga ari u Burundi ari na Kongo, bose ikibazo bafite n'u Rwanda, ni u Rwanda. Uyu munsi rero amakuru meza meza meza, umwanditsi yaravuze ngo hari ibyiringiro ko n'igiti cyatemwe cyera imbuto kigashibuka kikera imbuto nk'iza mbere. Ngaha rero ahantu nakubwiraga ko neva, none se neva ararasa mu Rwanda, RDF ivuge ngo reka twihangane duceceke? None se Ndayishimiye we emirinjira i Burundi ahangane nayo ayisubiza inyuma? Umuntu utarayishubije inyuma Goma ntayisubize inyuma Uvira, ntayisubize inyuma Bukavu, zikarinda zimwinjirana mu gihugu. Mu gihugu mo imbere ari bubashe kuyisubiza inyuma M23 agitsinde? Ntabwo bishoboka. Akatabonetse mu isiza, sinzi ko kaboneka mu isaka. Ese igitoro cyabuze kiri buhita kiboneka? Ifumbire ryabuze riri buboneke? Amahera mva makungu ari buhita aboneka? Ngira ngo hano byaba bigoye, byaba biruhije nkuhaye icyizere nkakubwira ngo hari amahirwe yuko turi bujye dukarabye tugakubita M23 tukayambura, kuko abarundi bakwiye kuba bamaze kwambura Uvira M23, bakayambura Bukavu, bakayambura Goma, bakabisubiza Gisekedi. Noneho ingabo z'u Burundi zigahabwa ishimwe kandi zikubahwa mu ruhando mpuzamahanga, zikagaragaza umusada uhambaye cyangwa se ubunararibonye cyangwa ubuhinga butandukanye. Sahizi ntabwo nzi, wasanga ariko mwe mubizi kundusha, wasanga abarundi bararwanye bagashyiramo imiyaga yenda bakavuga bati reka turwane twihungira tuva mu nzira, kuko ntacyo yenda turi kurwanira, cyangwa se dukingire M23 ifata uduce twose ikabashyiriramo imiyaga faveri, cyangwa se tunabareke bikorere gahunda zabo kuko ari abene igihugu mu gihugu cyabo. Ugasanga ibyo bintu babifashe nk'ibintu bisanzwe. Ngira ngo rero uyu munsi wa none n'iyi saha tuvugana,
n'aka kanya tuvugana. Hari kimwe gikurikira, hari n'ikindi kigomba kugaragara. Hano mugeze finali, ingwano igeze finali. Njye niho mvuze, nari narabihanuye, ariko ubu ndaje kuvuga finali. Ubu turi mu minota y'inyongera ya match, ni iminota y'inyongera, turi mu gice cyane. Mugiye kubona rero football y'umurundi n'umukongomani, kandi umukongomani ubwo ntabwo ari FARDC igiye kurwana n'abarundi, ahubwo ni M23 igiye kurwana n'abarundi. Iyi rero niyo match ya nyuma mugiye kureba, umuntu akajya avuga ati ariko se ndi kwerekwa, ndi kurota. Iyi minsi yose M23 imaze iminsi yitegura. Mbayahaga yigeze avuga ngo none ngo kwa M23 itinjiye i Burundi ngo ni impuhwe yatugiriye, ngo nuko abarundi tujiga dukarabye yahuye n'umuriro wabo. Reka da, bari mu myitozo, M23 yari iri mu myitozo. M23 yari itegereje amasezerano ari Katari i Doha. M23 yari itegereje amasezerano ya Rwanda, ndetse M23 yari itegereje amasezerano ya Washington. M23 yari itegereje ibintu ko hari icyo byatanga byo muri SADC cyangwa EAC, cyangwa se nyine uwo muhuza wa Katari n'umunyamerika, ariko ibyo byose byaje kurangira nta kivuyemo. Uyu munsi wa none rero bageze finali. Iyi ni finali, hagiye guca ugize gute uwambaye, hagiye guca uwambaye. Kandi uko niko kuri guhamirije, uko nukuri guhamirije. Niba ukurikiranira hafi ibiri kuba, M23 se nyigarukeho nayo, dukomuruswa dukome n'ingasi, iri busubire inyuma ivuge ngo twemeye gushyira intwaro hasi, twemeye gukomeza kwibera impunzi, twemeye kugomeza kwicirwa, twemeye bagume badutwikire, twemeye bagume badusambanyiriza abana cyangwa abagore, twemeye iyi mitwe yose, kuko iriya mitwe yose 100 irenga hafi nka 60 iri muri Noro Kivu na Sud Kivu. None Bibiliya iravuga ngo ahari ubutunzi niho umujura aguma ari, ahari ubutunzi niho umujura. Niho rero n'ibi bice byahuye n'akaga ndetse bihuriramo n'ingorane n'intambara, kugeza ubwo M23 ivuze ngo nimwitoranyemo ubishoboye wese, abo umukobwa, abo umugore, abo umugabo, turwanirire bene wacu, turwanirire iki gice, turwanirire ubwoko bwacu. Ngira ngo rero niho hantu, kubera ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame atigeze ajya ku karubanda ngo avuge ngo ndamaganye M23 sinyikeneye sinyishaka, ubwo ahanini ngira ngo nibyo nivugiye, si byo yavuze. Ngira ngo niho haturutse rero urwango rwose, abantu bavuga bati ko Kagame rero atari kubarwanya, ko Kagame atari kubica, ko Kagame ataduhaye umusanzu n'umusada wo kujya kubahiga. Reka tuvuge kubwo ibintu byose ari u Rwanda ruri kubikora. Ngira ngo rero nubwo rwaba rubikora, namwe Imana yaba yabatereranye. Imana yemeye ko ibihugu bigize SADC bitsindwa, hakabura itsinzi, byagezeyo bihembwa, izuba riva, ziriya ntwaro zose mwabonye bahungukanye, ntinazigarana. Imana ikemera ko Tanzania itsindwa uko tuyizi, ikemera ko Kenya itsindwa uko muzi Kenya, ikemera ko South Africa itsindwa uzi ko muzi South Africa, ikemera ko Angola itsindwa uko Angola yari iriyo, ikemera ko Umuzimbabwe Malawi itsindwa, ikemera ko Umurundi atsindwa, uretse ko Umurundi ari usigayemo, ariko ibice yagiye atsindwamo. Iyi Mana yaba yarariye ruswa cyangwa igiturire? Sinzi. Imana M23 yaba iri gusenga, sinzi n'amasezerano ifite, sinzi objectif umurongo wabo, ariko iyi Mana yaba yarariye ruswa. Ufashe inyeshyamba, sinzi n'uzitera inkunga, reka dusipoze ko nazo zifite aho zigura intwaro cyangwa se zifite uko zibera kuri iryo soko. Uyu munsi wa none ugafata izi nyeshyamba
zikarwana imyaka 3 zikagenda zidafite indege ziri gukoresha, kuko ma 23 ntiturabona ikoresha indege. Ma 23 ikarwana Goma idafite ibyo twakwita bije ihoraho, ikarwana nk'inyeshyamba. Inyeshyamba nta bitaro ziba zifite, inyeshyamba nta kibuga cy'indege zigira, inyeshyamba nta kirere ziba zikotorora, zikarwana zigatsinda. South Africa tuzi nk'igihugu cya gatatu muri Afurika igataha idahaye itsinzi Felix Antoine Tshisekedi, bikicuma bitiwe. Umutanzaniya akajyamo agataha, ahubwo bagacyura inkomere, imirambo, abatwaye amada, ibitwarire ku rugamba. Ibyo bintu nawe muri comment tubwire, ma 23 yabisenga iyihe Mana kugira ngo ibashe kuronka itsinzi aho hose? Uyu munsi none ihita imanika amaboko ngo noneho turatsinzwe, turatashe, nimuze musubire mu gihugu cyanyu bakongomani cyangwa undi muntu wari we wese. Ngira ngo rero niba ntihenze ntanibeshye rwose, Imana yabanye na ma 23 ibyo simbihanuye, ariko Imana yarababereye ibana nabo. Nibo bantu amahanga yamaganye yose arabahagurukira, na Kongo irabahagurukira, bafatirwa mbarirwa, ibintu byose babishyiraho, ibintu byose birakoreshwa, ariko biza kurangira dusanze iyi ma 23 ifite umugisha. Iyi ma 23 ifite umugisha. Ifite umugisha gihe niko mbibona. Niyo mpamvu no muri izi ntambara no mu buhanuzi bwose uraza gusanga rero ari itsinzi. Ntabwo Burundi buri butsinde, ntabwo Colombia yaje kurwanira ibutsinde, nta nubwo u Rwanda ruri butsindwe, kuko u Rwanda rwirinze kandi u Rwanda rwigengesereye kwinjira mu bintu byo kurenganya impunzi. Kuko u Rwanda, nyakubahwa Excellence Perezida Kagame aravuga ngo muzi aho navuye jewe, yabayeho impunzi. Kandi nanjye nababwiye ko hari ibiganiro nagiye nkora mbabwira impunzi. Harimo abantu badakunda impunzi. Iyo mvuze impunzi z'abarundi ziri hanze nkazigarukaho, ngira ngo abantu bahita bavuga ngo nariye akantu, ngo naratamitswe, niho babikura. Nuko mvuganira impunzi nkasa n'uhengamye nigengese, kuko impunzi abantu banduza sida, umuntu akagufata ku ngufu kubera uri impunzi akakwanduza sida, ntugire urubanza, ntugire aho ubaza, umuntu akakwica ntugire aho ubaza, wagiye gucukura ibijumba cyangwa kwiba imyumbati y'abandi. Impunzi n'Imana izigirira imbabazi, niyo mpamvu aho zigeze hose bazakira batabajije ibyangombwa. Upfa kuba uvuze ngo ndi impunzi, ufite wakirwa ugahabwa ubuzima. Mungu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Uyu munsi wa none rero ma 23 iracyari ku rugamba, ariko yo imyiteguro yayo yararangiye. Urugomero rwaturitse, icyari kibyimbye kiramenetse, igihute baragikanze. Uyu munsi wa none FARDC yo ntiri burwane, yenda hari n'abandi bagenda bazenguruka bakaza gushyigikira ingabo z'u Burundi bakazigwa mu bitugu muri ibi bihugu duturanye cyangwa n'ibyakure, bagafatikanya na FARDC. Ariko abo bose uko bangana, mwese ma 23 mutegure imva nyinshi, kuko yo ntizasubira inyuma. Ubwo izarwana imyaka 10, irwana imyaka 20, irwana imyaka 30, ariko nta gusubira inyuma guhari. Ejo narabibabwiye, imbonda musigaranye n'iyihe rero barundi kazi, banyarwandakazi, twebwe icyo dushinzwe nk'abakristo ni iki? Nuko twasenga ishobora byose. Niba ma 23 irwanira ukuri, ubwo Imana irabizi. Niba abarundi bari kurwanira ukuri, ubwo Imana irabizi. Niba abakongomani kuri kote ya Gisekedi barwanira ukuri, ubwo Imana irabizi. Noneho aba bandi bari kwivanga mu ntambara baza batabaye kubw'amasezerano, kubw'ibiraka, ubwo Imana irabizi. Nk'umukirisitu uri muri aka karere, umusanzu wawe ni uwo gusengera igihugu cyawe, ugasengera
igisoda cyanyu, ugasengera igipolisi cyanyu n'imbibi zanyu, ukabihereza Imana, ukiyiriza ubusa, Imana igakora ibitangaza, ibi bintu bikaba byafata intumbero n'umurongo, tutahasize ubuzima, tutahamburiwe ubuzima mu izina rya Yesu. Byaba ari byiza cyane. U Rwanda rurakururwa mu ntambara n'u Burundi, ariko M23 irarwana n'Abarundi nabo bayikurure mu ntambara, ariko bose ubwo byatangiriye kwa Gisekedi niwe ugiye gukururira abo bose mu ntambara, mu gihe we yari afite droit n'ubushobozi bwo kwicarana na Nord Kivu na Sud Kivu, akumva ibyifuzo byabo n'ibyiyumviro byabo batabishobora, akaba yategura intambara y'abakongomani bo bwabo bakishakamo igisubizo. Ariko mpamya ko nta gisubizo abantu batazanye, aba bazungu mwakira, niba batarazanye igisubizo ku gihe cy'ubukoroni, ntibazane igisubizo na nyuma y'ubukoroni. Ababiligi ko batazanye igisubizo muri Kongo, uyu munsi niho bari bukizanye, barahayoboye imyaka n'imyaka, bagakuramo ubutunzi Ububiligi buri kugenderaho uyu munsi. Abafaransa ko badukoroneje hano n'Ababiligi, igisubizo bataduhaye, uyu munsi bwo bari bukizane, tukitege bari bukizane. Nakubwira ngo kura y'amaso ntacyo. Abazungu ni nipe ni kupe, icyo mupfana na akazi n'amafaranga, nta bindi. Ngira ngo rero Uburundi bufite icyabwenge nyinshi. Twebwe twafashe amasengesho yo gusengera ibihugu byacu, twiyirije ubusa. Imana iturinde ingwano. Nge sinkunda intambara, sinemera n'intambara, sinkunda ingwano, sinemera n'intambara. Imana iturinde, ifite inzira zirenga 1000 ikemura iki kibazo, tutarinze kugwa mu mporera ya shitani, ngo twongere tubone amaraso aseseka, twongere tubone ibibazo bivutse. Nibyo byiza. Ngira ngo rero nakerekeza ku musozo ngushimira we wabanye n'Imbabazi TV 3 mu mwanya nguyu n'akanya nkaka, dusoza dusengera Afurika. Uhoraho aguha umugisha. Turagushimiye Mwami Yesu, uri igiti cy'inganzamarumbu, isambu itarumba, urubwugamo bw'umukara. Imbibi zawe uri igihugu urazizi, iyi ntambara itangira warayibonye, nuko izarangira urakuzi. Ariko twebwe mu izina rya Yesu Kristo nk'abene gihugu, twishimiye ko wabitangira amahoro ukabirangiza ayandi. Nta muntu wacu tubuze, koko inzira zawe zirenga 1000. Uha umugisha abantu bose bagiye gusengera Afurika n'ibi bihugu. Uha umugisha mu izina rya Yesu Kristo, ukuri kuzamara ukuri, kandi uhagararane na buri muntu wese. Turagushimiye rero, ushyigikire intambwe za buri muntu wese, ariko ukiranura iki kibazo. Amerika yarananiwe, Qatar irananirwa, Kongo irananirwa, Rwanda rurananirwa, Burundi burananiwe, twese turatsinzwe, kuko twiswe banyabyaha tukivuka. Ngaho rero wowe Arufa ukaba na Omega, tuguhereje umupira ukine, uduhe igisubizo cy'amahoro n'umugisha iteka ryose. Amen. Turagushimiye cyane, ugira ibihe byiza n'umunsi mwiza. Ciao ciao, shalom shalom.